Je vous présente notre sirop Respiconfort à base d'huile essentielle biologique. Il va soulager les toux sèches et apporter du confort respiratoire. Le Respiconfort est un traitement pour la toux. Il s'utilise donc sur une courte période. Il se donne directement sur les grains ou dans une seringue dans la bouche. 10 ml pendant 3 jours, 3 jours de fenêtre thérapeutique, puis à nouveau 10 ml pendant 3 jours. Les fenêtres thérapeutiques sont des moments de pause pour permettre à l'organisme d'assimiler les huiles essentielles. Attention à ne pas excéder 6 jours de traitement. Les huiles essentielles en interne sont très efficaces, mais sont à utiliser avec attention. Pour renforcer l'action du Respiconfort, vous pouvez également mettre le gel pour naseau Vasorespire qui va assainir les voies respiratoires et améliorer la capacité pulmonaire.